Jadi mau lihat hari tuata di sorro hamen dapat kamu pas satu sebani humami Tuhamu pangguan prakoci do pangiran nami anggia mahasai diperbisuhi jara dipergugui Tuhani hamu mangulahon ulau tahun saat mulai nama mulai satu nama ujungi upasatai masuk bani humami Tuhamu ngarisi humma boras pir napurat tiar do ringgi situ suara nah makehe do manungguli hamu asa tok berkan semangat tamu jalan hite uning kamu naon asir hari Tuhan Jehovah di jalo tami yang ngami asa sudah pino parida bangun dari mana saya dapat akat situ anatong gitu jualan niaraon dapat pasu-pasu dima tuk songo dia beatan na tuwe mau dok titik mana tinoba golang-golang nggak pengaruh na molo tuk songo ni biasa bani humami amang berdua pergoci gok mahina ulina saya ditambah tuata mayang ko pitasuna matutu ada siak kami jadi di hamu bonani suhu nami wa amang di somma hala amang mang namasuk matubel jolo asa masuk kunak kita somma jadi gabi masalah horas mau lihat mari tu hatta mau lihat madang dihita saluhuna ope amang suhu nami sama kata hita adok do hata na dua nama dok artia mulai niarin nasi pasara bona di bulan gok kodo si pay mau juju si lusan di siala gok kodo juju mu bona suhu nami di son mangarade do hami pademo di siala ni di son di pasata mu gajuk nahot boros pirna borat tiar ringgi si tio do mia sa guri dia malakat namang dia mau nokna dia mahatana dia manidokna tekas madamang marboa-boa mau lihat mak tekas ona binotomu iya damang opusi pernah dulu di masa rumah tua di las rohanami dia aja kejang umur di mana ujuh kami hamu sohon namang gati adung nami ilu nami anggia marhite goci mon isalo Tuhat taima sude akka pangiduan di Pinoparra. Nangi pangaratoan asa sau sonyo konita tua suara ni atsosoi na suada itu dosan. Oras maka keluarga na tinggal di boran di pasugi. Songoni keluarga na tinggal di pangarat. Ima buah-buah nami amak perlu pakuci. Gawe majalah horas di hamu bonan suhu nami. Ia di suku-suku nami nung kata kasau marboa-boa ima di sialan na saur matua du HP. Na tua-tuai na postang di tongan ibagas di siala ni sadaro kamu pinoparna di sondi pajong-jok kamu ugung sa bangunan lau pasangapon amat tanah sa rumah tuai jala-dalata mangirutangi yang tua mata namar tua debata kami petor siapa demo martangi yang tua mata namar tua debata asa disahaput di hamu bonan di suhu na misongoni dok na tua-tua asa baliga bagabe tumudal hosita duan ari musuh do gabe ala nung atakasau mas koluluan pinatik ko mahujur tutupin tapian tudiho mangalak kapoparan ni amat tanah sa rumah tuai saya disima tong dapo parsaulian saha sulu saha worten ni tegaras banunga saha di pacong kamu ugung sa bangunan lahu pasangapon amat tanah sa rumah tuai asima rohani amat tanah martua di bata saha mahamutu parhorasa saha matong tupang gabian jadi ni naroha amang dorang soma minta godak kamu ibe kaya maju godang puji-puji atau amat tanah martua di bata ima godang na pitu nobasi hok mahamudi ngamamu unang pola di tortori siduk buti hami no jadi dulu nak mami tua tu benar orang itu macam uli hana ate dalam enam je orang itu pergi dulu dah dalam berapa dalam hidup ate nak sama dah asa margogo amu Toida punguan di 5 juta narong di kelurahan Baneo sekitarnya asarap maita masuk ke bagas asata jalau tua di godang tak jadi martangi-tangi abang ate nunga be pak kamu apa perkocin nami kurang saya dokter
Jadi ima sahak namang ni naroha pinasaha matuhamu bona ni suhu nami.